Nişkestin. Ha ya nişkestin Rêxistin ebeden. dixwar ne? Ma esker ji xwe me eybî ke roja xwe bêjin. Erê min gotiba medeniyê me Kurd çiyekî Kurd hebû li cîkî dihat girtin. Erê erê. Ew dianî wan dikirin Me esker do sana ewê derxistin. çend kes li rexa jî girtin. Erê. Ê seha dianî. Erê wele. Bênamûs niya wan çûk. Cejn digo bine her cem Elî esker ha min go erê la min go ez çûm ne li malê. Min ji hev dûr re bû. Çî li ku derê hat girtin? Em di Hafrê hatin girtin em giş hev re ê Qamişlo giş hev re. Ew grûba ku hebe tenê hev re girtin. Erê hevalên me rizgar kir. Ma gelek heval wê derê ma? Ê menî esker, ê ser navê menî esker mehsûb bin. 37 heval ma. Navê min Elî Esker e. Li Dêrhafrê hatim girtin. Em ji Quwetê Qamişlo bûn. Em ji Qamişlo derketin em çûn me mevziyê hevalê xwe girtin, alîkarî me da hevalê xwe. Li wê dekê bûyera ku me re hat qewimandin, çawa em ketin destê wa de îxanet li me kirin. Yanî peyam hatine kirin, îtîfaqiyat hene navbera hevala û nav hikûmeta demkî. Lê îxanet li wê li wê peyamê kirin. Eman dan me. Gerek yanî gotin ku em ê we derxînin. Gorî wê nake em jî me xwe radestî wa kir. Me got bîma nû îtîfaqiyat çêbûye û Ehmed Şer'a derket êvara wê nake. Yanî gelek tiştên baş ji bo me gotin kêfa me hat rastî. Me got va em ê bibin yek em ê bi dewletê re dewleta Sûrî ji niv re em ê vê welatî bi hev re ava bikin. Kêfa me dihat rastî. Li gorî wê nake jî heval meselen çi kirin biryarê teslîm teslîmkirina a Dêrhafrê û meskenê kirin ji bo ku wek bê niyetek hesen pêş wakin û bine niyetê me jî em jî em lê tiştê ku mer kirin rastî îxanet bû. Asta îxanetê jî derbas kir. Eman dan me qaşo em bûne em ê bibin hevalê hev em ê bi hev re bibin têkevin hevpeyvînê de. Em ê bi hev re kar bikin. Lê wa çi kir li me zîvirîn. Li me zîvirîn. Ji nivkê de me dît ku em nav ketin em radestî wa bûne û bi bi awayekî xapandin hatin me. Çekê me ji destê me girtin. Gerek me radestî hevalê me kiribana. Ji nivkê de me dît ku em xistine zindankê teng de û em ketin rewşkê pir zehmet de. Rewşa ku me re derbas bû destpêkayê nake em ketibûn şoqê de. Me digot henek e, du roj sê roj in me dîsa berdin. Ji ber ku peyam çêbûne, îtîfaqiyat çêbûne, em hîn di wê baweriya hate bûn. Lê dema me dît ne wilo ye, me dît stûbê wan nake ne ê hevaltiyê ye, ne ê însanên ku dixwazin me bikin însanê xwe yan jî me wek muwatinê Sûrî îtîbarê vê îtîbarê bikin û em karibin li hev binerin. Nêzîkatiya we li hemberî me yekcar ne ne wilo bû. Ne li gorî axaftinê wa bûn, ne li gorî peyamê ku didan me. Ji bo wê nake me nas kir ku em ketine rewşeke zehmet de. Di di hundirê vê rewşa nîkê de psîkolojiyên şerê psîkolojî li ser me didan meşandin. Îşkence me dikirin, li me dixistin. Tezîb didan me, hevalên me asteng dibûn. Nêzîkatiya wan a ke li hemberî me wek şerkî dihat dihat îlankirin. Em jî me gorî wê nake me ku gerek em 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 bi qasî wê baweriya hevala bin ji ber ku baweriya me bi hevalên me hebû. Me nas dikir hevalên me yê ji derve ew ê ber xwe bidin û ew ê dû me bin, me bernadin, me tenê nahêlin. Ji bo wê nake jî me got em ê ber xwe bidin. Em û hevalên xwe em giş li hevdu kom bûn, me dest hevdu girt. Û em bi hev re ketin yek gotinê de û me hişt ku gotina me yek be. Em bihêlin ku çi dijmin nas bike bê em kîn in. Gerek em bi zorê xwe li wa bidin qebûlkirin. Me dît ji ber ku çima ne nêzîkatiyê hevaltê nêzîkî me bûn, em jî me got li gorî wê nake me hesabatên xwe çêkirin û li gorî wê nake jî em ketin berxwedaniya de. Em ketin gurêva birçîbûnê de. Gurêva yekemîn em ketêne a herî sereke bû û a herî bi bandora wê hebû ser dijmin jî bandora wê nake hebû. Me pêş wa kir îradeyek me heye. Me pêş wa kir û em karin bi çi silahî bi çi silahî dixwazin şerê me bikin em karin wî silahî li hemberî wa bidin şolandin. Slûbik dan me şandin û bi bi dirya birçîbûnê de hevalê me zeîf bikin, wa bê moral bikin, wa bêhin ku hevalê me teslîm bibin, wa bê manewiyat bikin. Û di eynî wext jî şerkî psîkolojî ser me didan meşandin. Hevalê we ji dev va qeriyan in û vay bajarê Qamişlo çûye. Û Amûdê çûye, Dêrikê çûye, Hesekê çûye, hûn giş ketin destê me de, qesedê nemaye. Bi vî şe, bi uslûbê hanî gê dihatin me dixwestin hevalê me zeîf bikin. Me ew şerê hanî kir li dijî wa da şewlandin. Em ketin gurê vê birçîbûnê de em jî. Gurê va yekemîn em ketine rastî pêşengê nakê hevalê Lewend bû, Lewend Hîmo. Me digotê ew Sîrac. Ew Sîrac bi nav û deng e. Komutankê me yê ê şer e ew jî. Wî ehlan kir ku ez ketim gurê va birçîbûnê de. Em giş me piştayê em 150 heval di mehcekê de bûn. Mehcek 10 mitro bi 3 mitra em giş li ser hev radizan û em dorê radizan. Em giş bûn yek dil, em bûn yek dest. Em giş bi hevalê xwe pê re ketin gurê vê de û bandorkî me erînî ser dijmin çêbû. Me hiş got dijmin çawa nas bike ino îradak li vir heye. Îradak heye dixwaze biştexile. Îradak heye dixwaze dengê xwe derxîne. Îradak heye wê ber xwe bide. Ji bo wê nake tevizîn. Ji aliyê me tevizîn. Gelek dixwestin îca uslûbkî xwe dixwestin guhertinkê çêkin di uslûbê xwe de. Ê got edel me dikirin, ê got me îşkence dikirin, ê got me hevalê me psîkolojiya wa dişkenandin. Ewana giş guhertin. Ew eskerana wa birin çi qederê deh roja deh roj kî nêzîkî me nebûn. Dixwestin nêzîkatîkê di bidin cuda bidin meşandin ser me. Li gorî wê dîsa me me xwe me jî xwe nerm kir bi ware. Me got waye qey ne wilo ye, qey em şaş bûn destpêkê destpêkê de. Lê dema deh rojek ser war derbas bû piştî vê bûyera me a goreva birçîbûna yekemîn dîsa vegeriyan eyn psîkolojiyê eyn îşkencê ser me tu fêm kir eyn 15 rojiyê de bû. Berî rojiyê bi du roja em ketin gurê vê de. Berî rojiyê bi du roja em ketin gurê vê de û di roja rojiyê de em ji gurê vê derketin. Ji ber ku me dît guhertinik çêkirin ji me re, xwarina me zebitandin, xwarina me xweş kirin. Berê di dinan dan me rojê. Jê kirin çê kirin wek dibê sefetê birincê ji me derbas kirin. Di 15 rojê ewil di ê rojiyê de. Piştî nakî dîsa vegeriyan eynî terz, terzê îşkencê. Rast e xwarin didan me vê carê. Ew jî tenê çima ji bo ku xwe sûretkî bidin nîşandan ino em misilman in. Lê tişkî wanî îslamê jî bi hev re tune bûn rastî. Ji îslamê gelkî dûr bûn. Rastî em misilman bûn dûr de. Misilmanê heqîqî em bûn. Hevalê me rojiya xwe digirtin, hevalê me mêja xwe dikirin, hevalê me her êvar dengê me digiya melê wanî herî mezin bi dua û bi nifira, nifira li hemberî wan nake. Ino em me xwe diyar dikir ji wan re ino em jî misilman in, em jî wek we ne yanî. Û em ji wa çêtir bûn. Ji ber çima? Ji ber terzê ku nêzîkî me dibûn ne terzê ne terzê misilmantiyê ye, ne cewherê îslamê ye. Me nas kir ku ino evana ke tenê hatine bi nav gotin em misilman in. Ji bo wêna ke dema uslûbê wana ke hat guhertin di hundirê orta rojiyê de eyn di 15 rojê de uslûbê wa dîsa vegeriya eynê terz dîsa li me dixistin, dîsa îşkence dikirin, dîsa hevalê me ji bo ji bo nankî ew îrad kirin feleqê Wî dixistin orta me de, diavêtin orta me hevalê me û nigê wa hildidan jor û li wa dixistin pêşiya me. Dîsa zora me çû. Dema me ev ev bûye pêşiya me qewimî, dîsa zora me çû, dîsa me em dîsa ketin gurê vê de. Em dîsa me xwarina wanî, ew xwarina wanî a birinc a ku qaşojmer dianîn di meha rojiyê de, me dîsa me nav çavê wa dilê xist, me got em nagirin. Me got dîsa em vegeriyan eynî uslûb, Eynî tarz em nema dixwin heya em derkevin. Heya em ji vir derkevin. Ya em ê mirî derkevin cenaze. Em ê têkevin me pêş wakin bi eno em şervanê şehîdan in. Em şagirtê şehîdan in. Şehîdê berî me çawa xwe bi nav û deng kirin me got em ê jî xwe wilo bikin. Yan jî ew ê ew ê tiştê ku em dixwazin em ê bigihîn armanca wê nake. Armanca me çi bû? Em vê neqlê em derketin bû. Tenê em nas dikin kengê em derkevin. Em me tiştek ser rewşa xwe nas nedikir. Û demek dirêj ser me çêbûbû, derbas bûbû. Me ti bûyer, ti exbar ji derve ji me re nedihatin. Ti kes wilo ti bi tişkî bidin me, agahiyên ji derve bidin me, çi çêdibin, çi diqewimin em nizanin. Ji bo wênakê jî em wek em bi em ketin gurêvan di duwa de, di wê gurêvan di duwa dîsa bandora me hebû ser wanakê. Hatin, şêxê wanî mezin ê herî mezin hat, soz da me, got va derketina we nêzîk e. Û em ji gurê va xwe dîsa derneketin. Lê eynî wextê ku me dît piştî bi du roja difaa ewil a hevalê me berdan, rastî me moral girt. Me got vay mazal hevalê me derketin. Dîsa me ji gurê ve em vegeriyan. Û piştî wê nake qederê pazderojkî piştî ji xwe eyd hat ser me. Ew jî rojek pir zehmet derbas bû ser me. Eydanê Rozê bû. Eyda cejna Remezanê bû. Zaroyê me hatin bîra me, malbatê me hatin bîra me, hevalê me dihatin bîra me, çilo me bi hevdû re me di wê cejnê de me hevdû pîroz dikir. Taybet a a Newrozê ew gelkî zora me çû. Lê di eynî wext jî hevalê me bi moral bûn. Dîsa me ji xwe dikir menewiyat, me xwe nedişkenand. Me pêş dijmin dikir, em di di hûn çi qasî hûn zindana me têxin zindana de û çi qasî hûn me kilît bikin, ew ê ew kurdê hanîkê bimîne ku ew ê wê Newrozê ew ê pîroz bike. Newrozê zindanê pîroz kir Me pîroz kir, me dîlana xwe jî girt û me stranê xwe jî gotin. Tenê agir ji me kêm mabû. Me karîbû em wê jî bikin lê me nehişt. Me got bira xerabî çênebe. Ji ber ku çima cê me zehmet bû. Me em teng bûbûn yanî cê me gelekî teng bû zehmetiyê me dihatin me zehmetî jiyan dikir. Me zêde ji xwe teng nedikir jî rastî. Me bîranîna 12 Adarê de em ser rihê şehîda sekinîn. Di bîranîna Helebça de em ser rihê şehîda sekinîn. Di 15 Tebaxê de em ketin rojiya rojiya serokatî de ji bo xatir serokatî em ketin rojiyê de me rojî girt. Wilo em me te dev rêxistina xwe berneda, me ji dev doza şehîdê xwe berneda û dîsa em man ser wê dozê. Û em ji me me rêxistina xwe di hundirê xwe de me di nav hevdû de me xwe bi rêxistin dikir. Me xwe ji dest berneda, hevalên me li hevdû em hevdû komkirî bûn. Te hevalên me xwe sist nekirin, hevalên me xwe ji dest bernedan, xwe teslîmî dijmin nekirin. Em zeîf nebûn ji ware. Heya dawî jî bi moral û bi menewiyat me şerê wat kir. Şerekî li hember bû. Hûn ji zindanê derketin, ji xwe gelek rê hevalê we jî di nava zindanê de man. Peyamê wan ji bo malbatê wan çi bûn, çi were gotin beriya ku hûn derkevin? Rastî piştî ewqa êşkenca ku me dît û ew ezabê me dît me xwar, me dixwest em giş bi hev re derkevin. Me dixwest em giş bi hev re me heval dû hemêz bikin bi hev re derkevin. Lê ema hinek hevalên me man dû me de. Peyama me ji bo wa hevala em dev wa naberdin. Heya dawiyê me çal dîsa me têkevin çalakiya de. Bê xwestin dîsa me herin ber deriyê Umam Mutehîdê de bi, ber deriyê Ehmed Şer'e de bi, ber deriyê kê de bi. Em ê herin em ê têkevin gurê vê birçûbûnê de û dîsa em ê doza wa bikin. Em ê dû doza wa de bin. Em ê wa hevalê xwe ji wê wê ezabê derxînin. Em wa dûr de nahêlin. Ji ber çima me ew êş xwar û em di wê êşê de hîna em jiyan dikin. Em tê derbas dibin. Çima em zanin bê hevalê me yê dû me çi êşê dikişînin ana. Yanî rastî ana ne zilvirim, ez zanim bê ka rewşa wa çi ye, ez zanim bê çi çi ezabê de ne, ez zanim bê ana çi psîkolojiya wa çi ye. Her ro roj ser me derbas dibû, her saetek bi salkê bû ji ber e. Ji ber ku gelkî zehmet bû. Rastî em ne destê însana de bûn, em destê hova hova de bûn. Hovatîkî faşîst bû. Elî hek careke din şer bû, tê berê xwe bidê yan na? Dîsa ez ê herim. Her ew şerê me bikin em ê şerê wa bikin. Bi çi awayî be şerê me bikin em ê şerê wa bikin. Bi ziman werin em ê deh zimana herin wana. Bi netew werin me em ê bi deh netewa herin wan. Rastî hevalên me nî ereb dûr de gelek hevalên me nî ereb piştgirtiya me kirin û bûn pêşengê me. Dibûn pêşengê me di berxwedaniyê de dûr de. Yanî a ku bên şerê me bikin bi navê wela netewî werin me hûn kurd in, doz doza we yê em şerê doza we dikin ev tune bû. Hevalên me nê ereb jî doza me kiribûn a xwe. Yanî nikarin bi me. Ew bi çi awayî werin me şerê me bikin em ê bi wî awayî em xwe bihêz dikin dîsa em ê şerê wa bikin. Em ê ber xwe bidin. Em ê ber xwe bidin. Em ne aşiqê şer in lê dema bê xwestin em ê bikin. Em ê bikin û dîsa em ê bikin. Dawiyê de soza te ji bo rê hevalê te nî esîr û hevalê te şehîd çi ye? Ji bo hevalê me nî şehîd ez vê sozê didim malbatê hevalê xwe. Em ê heya dawî em ê du doza wa de bin. Em ê wa hevala jî rizgar bikin. Hevalê Ahûr, hevalê Alan, hevalê me nî ku pişt me manin. Hevalê Şahîn. Yanî ew hevalan em ê wa derxînin. Çawa mabe em ê du doza wa de bin, em ê dawa wa bikin. Bi çi rengî mabe, bi çi awayî mabe em ê wa hevala jî nav nav destê wa çeta derxînin. Nav va destê xwe va derxînin. Em ji deva bernadin. Û em soz didin şehîda ku em di du doza wa de bin. Hevalên me nî şehîd ê ku berî me çûn ne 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 vala vala çûn. Ew ê tola wa jî bê rakirin. Ji ber çima? Ji ber ku ji me tê xwestin ana. Ana ev tişt ji me tê xwestin. Berxwedanî ji me tê xwestin. Ana em ketine rewşkê de hebûn û tunebûnê. Rastî bibine peya min çê dibin, çi çê dibin bira çê bibin lê dema ku ne ser li gorî doza şehîdê me bi em wê peyamê binpê bikin û em dîsa em ê ber xwe bidin. Em ê têkevin tevgera şer de. Bê xwestin jî em ê dîsa şer bikin û heya talî em ê şer bikin. Û em soz didin hevalê xwe em ê pişta wa de bin, em ê hevalê xwe rizgar bikin û em ê hevalê xwe rizgar bikin û em ê hevalê xwe rizgar bikin. Û şehîdên me namirin. Ti carî namirin. Şehîd namirin. صرنا لا تعينها مشكلة بسيطة وادرات الفلقاء ناك والله رشاه بالي ما نباش شخا كهرباء ما هبلا دخين مش بيت شو اواي او هبلا ندكر باش بالي ما يكادو مع نوار دفعة ثانية وحساباتي مشيش بردابو بيست دو ما ابو أكثر شيء هبالي شيء يعني انه ما يقول قال ما اقول سلوا قال ما. ما جاي.